Leõ ha anguja'i. Ho'a anguja'i leõ poguýpe, pe angujami noĩri upépe omondahaguére so'o kyra térã kesu. Hapichakuéra ndive omyangekõigui leõ opytu'u jave. Ojerure tasẽme oñyrõ hag̃ua chupe. León ohendúvo ojerure asyeterei anguja'i, he'i chupe ñe'ẽpyrusu guasúpe, Ma'ẽkili, roñyrõ. Uperiremínte leõ oikohápe ka'aguy rupi hembi'urã rekávo, ho'a peteĩ ñuhãme kañymby oĩva pe ñanandýpe. Oñeha'ã osẽ hag̃ua ha ndaikatúi. Upémarõ leõ osapukái ha omboryryipa pe ka'aguy. Anguja'i oikóva nandi upe rupi ohendu leõ sapukái ñaniháme hendápe og̃uahẽ. Oñepyrũ oñepi'ũ ñuhãsã omondoho peve león kupi'apytĩha. Moñe'ẽpyrã. Iporã umi tuichavéva iñe'ã porã michĩvéva ndive, sapy'ánte katu rejejopy vai ha reikotevẽ kangyvéva pytyvõ rehe.